Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Kharkas nisqata, imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runas, suscriptorpa sutin Bruno, payraykus qhawarisun uj takiy Kharkaspata. Hinallatataj ñawiripusaykichis kay tapuykunasta rini kay raphi google.com nisqapi qankuna yachanaykichispaj imatachus tapukunku runas Kharkasmanta, chayman hina noqanchispis yachaqakusun chay yachayta. Kunan parlaris castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Los Kjarkas a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor Bruno, por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Los Kjarkas. Así también les voy a leer algunas preguntas que se hacen algunos usuarios con respecto a Los Kjarkas aquí en Google. Las preguntas que se lo voy a leer son estas. ¿Cómo llegó el japonés a Los Kjarkas? Pinchamos ahí. En el 2001, el grupo Los Kjarkas estaba en búsqueda de un charanguista. Makoto Shishido se presentó al casting y ganó. Estaba emocionado y conocía todas las canciones. ¿Cuántos años tienen Los Kjarkas? Dice, Los Kjarkas es un conjunto musical folclórico boliviano fundado el 23 de junio del 71 por los hermanos Wilson Hermosa, Castel Hermosa, Gonzalo Hermosa y Edgar Villarruel. Pues ahora mismo ya van más de los 50 años, ¿no? Sí, más de los 50 años. Después, ¿qué más? ¿Cuántos años tiene Gastón Guardia? Pues imagínense, 62 años. ¡Guau! Bueno, así pueden ustedes curiosear un poquito más de las preguntas que se hacen otra gente con respecto a los artistas y les va a salir la respuesta exacta así para conocer un poco más de este grupo, ¿no? Ahora vamos a ir a ver el vídeo. El título de la canción es El Picaflor guión Surimana Los Kjarkas en vivo Tours Europa 2012. El picaflor directamente se dice Kenti. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios o todo lo que sepan con respecto a Los Kjarkas, si han asistido a su concierto, todo lo que ustedes quieran comentar con respecto a ellos. Qankunapi llaqtamasis astawan noqaman yachankichis kay takiy runasmanta, qankuna riqsinkichis sumaqta, chayman hina qhalqarimuychis chaskista tukuy qhawarinankupaq. Y kunan qhawarina kay takiyta, video qallarina qhawayta. Ahí ya dice mi llaqta, mi llaqta en quechua, se dice llaqta y es como decir mi pueblo. Eso es lo que dice ahí. Ese es el charango, ese es el gualaichito que toca Makoto. ¿Con qué sentimiento? Makoto es el japonés que integra desde el 2001. Él en sí ha sido fan de este niño de Los Kjarkas porque los Kjarkas fueron a Japón a tocar en un campeonato que es, no sé si era de Yamaha o algo, Toyota, no me acuerdo, pero un campeonato que se hace de grupos folclóricos a nivel internacional, en la cual participaron los Kjarkas y ahí ganaron también. No sé si ha sido el 10º lugar los Kjarkas. Desde entonces Makoto les ha seguido desde niño hasta que ha llegado a hacer el casting y pertenecer al grupo Los Kjarkas, y hoy en día pues uno de los mejores charanguistas de Bolivia, se puede decir. Qankunapi llaqtamasis yachankichis kay Makoto imaynatachus ch'aqwaku uqarichin sumaqta, chayqa ñapis ningrinchisman chay takiynin sumaq chamun sunqunchisman. Chayman hina pay wawamanta pacha kay Kjarkas munakurqa, imaraykuchus Kjarkas rirqanku Japonman, hatun raymi karqa, tukuy folcloristas kay pachaman rirqanku chaypi takiriq nispa, chaypitaq Kjarkas atiparqanku. Chayman hina kay Makoto chaymanta pacha munakun kay takiyninchista, chaymanta hina pay yachaqakun imaynatachus ch'aqwakuta waqachiyta. Chaymanta rin Boliviami, Boliviapitaq chay casting chaypi atiparqa, chaymanta pacha 2001 nisqa, chay watamanta pacha payqa Kharkaspi waqarichin charanguta, sumajtataj tusuririn, qankuna yachankichis astawan noqamanta, Kunan qhawarinallapuni. Yo le robé a cada flor lo mejor. Si se dan cuenta la gente cómo cierra los ojos al oír la música, aquí las mujeres, aquí Ecuador, es como decir, Kjarkas como ha ido casi por toda Sudamérica con su canción, con las canciones que ellos hacen con el folclore, siempre la gente les ha querido porque ha sido su apoyo. Gracias a ellos los Kjarkas están donde están también, porque es evidente que solamente si Bolivia apoyase y los demás países no apoyaran, no sería conocido ni internacional ni nacional, ¿no? Es por eso que casi como otros grupos de otros países se presentan casi a toda Sudamérica, igual Kjarkas le presenta a toda Sudamérica. Es importante eso. Yo cuando veo eso me alegra mucho, me siento feliz porque hay un grupo que también tiene ya más de 50 años de trayectoria y su legado de los Kjarkas está los Chila Jatun, que también son sus hijos que también hacen folclore, y aparte dos de sus integrantes de Chila Jatun hacen otro género, como Ulises Hermosa también hace otro género, como no me acuerdo el otro también, el otro hijo no es Jonathan, el otro es, no me acuerdo, pero dos de los integrantes de Chila Jatun también hacen otro tipo de género. Y cada vez van dejando ese legado porque son grandes artistas y eso a mí me hace feliz. Hablar de ellos me hace feliz. Quizás ustedes dicen, como es de su país, habla maravillas. No, hay que saber reconocer, como yo reconozco de todos los países que son grandes artistas, también tengo que aprender a apreciar lo que hay en mi país. Noqa nini llaqta masis kay qankuna qhawarisankichis kay warmi imaynatachus ñawisitun hisk'arinku uyarikuspa takiyta, imarayku sunqunman pachanchayan takiy, chanta imaynatachus kay takiy tukuy Sudamérica uyarin, Tukuy suyus imaynatachus ñawpaqman Kjarkas apan, imarayku man Bolivia suyu atiyanmanchu sapan apayta ñawpaqman, tukuy laya suyus ñawpaqman apanku Kjarkasta, imaynatachus Japonpi munakunku o Estados Unidospi, kay Europapi, kay videoqa Europapi karisan. Chay tukuy laya suyusman yanapanku ñawpaqman lluqsinanta kay takiwan Kjarkasta. Chaymanta ñapis kay Kjarkas kanqa, uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa, phisqa, kinsayuq, phisqa chunka kinsayuq sinaña watasniyuq, mana, allin yuyarinichu, qankuna yuyarinkichis chay nimuwankichisma cosa chakanman. Chay chhika watastaña paykuna takinku, hinallatataq wawasninku, kay ch'ila jatunkunas paykunapis sumaq takirinku, iskay integrantes ch'ila jatunmanta waj takiykunas ruwallankutaq. Ancha cosa pacha chay, kunan uyarikunallapuni. Así como el picaflor, he volado a todas partes y en cada beso que daba a mi mente regresabas, reviviendo aquel amor que contigo yo sentí. Yo le robé a cada flor lo mejor para olvidarte, así como el picaflor que dice: he volado a todas partes y en cada beso que daba a mi mente. La canción habla de un hombre que quiere olvidar a su amor verdadero que le tiene en el corazón y en mente, robando el néctar de otras mujeres. Es como decir, a ver si encuentro en esta mujer lo que tenía con la mujer que amaba, pero no es así, es por eso, ¿no? A cada flor que, ¿no? Es por eso que yo digo que los Kjarkas cuentan historias de amores reales vividos en esta vida. Eso es lo que pasa cuando Uno ama tanto a una mujer y también una mujer cuando ama tanto a un hombre, busca, idealiza y como busca a esa persona que ha perdido, busca en otras personas y a veces no es así, todas las personas somos diferentes. Es por eso que es muy importante a la hora de amar, descubrirse y quererse para no sufrir tanto, ¿no? Noqa nini llaqta maskaynin k'inti imaynatachus sapa t'ikaman rin misk'in urqhuriq kikinta kay qhari ruwanman imaynatachus warmin chay chhikata munakuspa sunqun ukhupi umanpi pay chay warmin kawsan imaynatachus pay yuyariy munan tukuy t'akaqakuntaq warminmanta mask'an wak warmi kikinta ni matarinchu wak warmi mask'allantaq hina chayraykus t'ikaman t'ika warmiman warmi puririn chayta takimun imaynatachus kay kawsaypi kay munakuypi hina runa kawsakunku chayta nimuy munan chayraykus noqa nini qankuna munakuy munankichis chayqa yachanaykichis tiyan qankunaraq munakuyta chayman hina recién munankichisman wak runata kunan uyarinallapuni. Regresabas reviviendo aquel amor que contigo yo sentí. ¡Arriba! Primera vez que a mi vida me golpeó duro el amor. Primera vez que en mis venas sentí latir la ilusión. Primera vez que no pude decirle no al corazón. Primera vez que no pude decirle no al corazón. Yo le robé a cada flor. ¿Qué dice? Lo que a mí me gusta de Elmer es su voz, su presencia escenográfica, como se puede decir, porque sabe manejar, sabe manejarse en el escenario, como todos sus integrantes. Makoto, cuando a veces se emociona, pues Makoto sale a bailar, ¡guau! Ameniza muy bien. Por ejemplo, este es Elmer, este es Angulo, este es Gastón, este es Makoto, este es, ¿cómo se llama? Es Junior, pero no, Gonzalo Junior. Luego los integrantes son también integrantes entre, hay de Perú y de Chile también sus integrantes, también hay de otro, del proyecto Kuntur, de su hermano Wilson Hermosa. Hay mucha historia detrás de estos artistas. Uf, si yo quisiera hablar, hablaría mucho, pero lo que sé y lo que recuerdo les estoy hablando. Qankuna llaqta masis yachankichis imaynatachus kay Elmer takin, sumaq takin, imaynatachus sayaririn takimuspa kuyurikun haqay latuman, imaynatachus takiyninwan chayachimuwanchis takiyta sunqunchisman chay kusapacha. Hinallatataq nini kay Elmer, kay Angulo, kay Gastón, kay Makoto, kaytaq Gonzalo Junior, chay wasankupi tiyallantaq Chilemanta, Perumanta takiy runas nisuma imaynatachus instrumentos paykuna t'uqpirinku, waqachinku, chaykuna sumaq. Noqa parlayman chayqa askha parlariman kaykunamanta imarayku ancha yachayniyuq takiyninku chayta niriman kuna uyarinallapuni. He volado a todas partes y en cada beso que daba a mi mente regresabas, reviviendo aquel amor que contigo yo sentí. ¡Arriba! Primera vez que a mi vida me golpeó duro el amor. Primera vez que en mis venas sentí latir la ilusión. Primera vez que no pude decirle no al corazón. ¿Qué dice? Primera vez que no pude decirle no al corazón. ¿Qué? Bueno, gente, así hemos visto la canción de Picaflor. Espero que les haya gustado. A mí me ha gustado mucho porque es una canción de amor y de despecho de una persona que se enamoró profundamente de una mujer. Puede pasar lo mismo con una mujer. Lo importante es analizar la situación y no dejar secuelas en otros corazones para que hagan lo mismo. Es una cadena que se hace, ¿no? Pero, como siempre, los artistas nos traen canciones para analizar, para pensar, porque son historias que vive, que pasan, mejor dicho, en la vida real de nosotros mismos, de toda la sociedad. Como siempre, voy a dejar el canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a disfrutar sin ninguna interrupción mía. No es en el canal de los Kjarkas, ya saben, si fuese en el canal de los Kjarkas lo que les pediría, pero ya de ustedes depende si quieren suscribirse en el canal donde estamos viendo este vídeo. Noqa nini llaqta masis kay tukurinchis qhawayta chayman hina, noqa niyman kay taki imaynatachus kay kawsaypi runa masinchis kawsakunku munaspa, qonqay munaspa warminta o qharinta chay uj warmiman uj warmi puririnku mask'aspa kikinta ma tarinkuchu. Chantapis kay takiy runas apamunku imaynatachus kay kawsaypi kawsakunchis munakuywan, chayta qhawananchispaj, t'ukurinanchispaj imaynatachus kawsakusunman sumajta nisunman, munakuywan. Amaña ruwananchischu tiyan kay k'enti hina, Chayta niriyman, chantapis saqesaj kay link maypichus qhawarisanchis kay videota. Qankuna rinaykichispaj, qhawarimunaykichis, ichapis suscribikuy munankichis, suscribikuychis qankunamanta chayqa. Imarayku mana kanalninchu Kjarkaspa, kanalnin Kjarkaspa kanman chayqa ni yachankichisña imatachus mañaykichis sapa día loro hina parlamuni. Chantapis nini qankuna imatakitachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaj. Kay kamalla allin pacha llaqta masi.